Seagrain fáilte roimhar fada cháirde go Páirc í Chonchúir Móna sa an Tulach mhór a gúnta í bhailí do Cluiche Ceannais Peil Mionúir chuige Laighean idir Ceannais agus Áth Cliath. Agus tá hígann féinrása le cúpla seachtain nuas a ráliamh go bhfuil an lá in bhrothal agus teas mhór ann fé mar a bheith a nimhar naithinn sa timpeall leabhar chuig ó hin thosna sé i chur báistí agus é anna luchan sa agus leothanna beag gaotha is sé deach nábach san thásúlagann le fiasta caide idir sco na nimreoirí óga ón dá chuntéis sa. Tar míad sreachaíochaint tapaigh ar na fórne agus tá rá athrú déanach dianta ag Ceannais. Tá i bhí fiche seán ó héir tusnú dóibh sa líne lán chúil in Ionad i bhí cethir Brian ó Halloran agus an athrú eile i measc na dosathe i bhí fiche tí John ó Regan na tachtasteach an áit i bhí i de Andrew Mhór. Sé an lán chúlaí Liam Kelly captéan na fórne agus é an lán chúlaí ar an minúr na bliana nuaigh chomá. Bhí an le chúlaí lár Tomás Corbett anna bhaith ar fad sa Cluiche Ceannais agus bhí Jack Kinloch chomá i lár na Páirc nó táilt ar fad an lásún. Bhí an leat thosaí lár Seán Emmanuel ina bhinúr in nuaigh chomá agus fuair an lán thosaí ó sin ó mar chu báide i gcuine chunta lúsa Cluiche Ceannais agus cad dearfáil le Hughie Corcoran agus 6 pointe fachta ag fearr imitigh chrim mhera. Mar le Áth Cliath tá athrú a bháin díanach dianta casun chomá há ibhir 60 Jamie Smith a tasnú in Ionad ibhir i cethir Ronan Gagan. Go dainn tá túr nó beirt ó chláirsigh na sceirí tasnú in nuamh an le chulaí lár Greg McHeaney agus an captéan na nuamh Owen O'Connor Flanagan ag lár na Páirce. Bhí a leabhar dóir lár Páirce Ciarán dogan an bhasa Cluiche Ceannais agus rá faointe fachtaige a hénig. Tá ina tosathe anna bhrásach ar fada Áth Cliath agus an lán tosaí ar dheis taig Garman ag aimsiú héna cúige gine chiil dara agus náid is sé i gcuine íbhailí sa Cluiche Ceannais. Mar deir mé fluch go maithan sa ar an Tulach mhór ach sin asúil le fiasta caide idir chorathe na bliana an nuaigh Ceannais. Bhuaidir Craobh na bliana an nuaigh cúpla seachtain ó hin más cadmhachtam i lethe do rud a rá agus iad anmha ar fad sa Cluiche Ceannais. Mar le Áth Cliath bhfuil há tamil do bliantán ó bhuaidir an Craobh chomórtas an sa a gúig Laighean chábhíle sa 60 go dainn an Northern go bhuaidir a chu buaite tuchatí báta ar fad ag Áth Cliath agus é buaite das é an báta ag Ceannais agus mar deir iad buachach an nuaigh chomá. Réiteoir an le nuamh Fintan Pearce fear an chuntéis seo go dainn fear í bhailí agus be sé siúd an maihan san lár na Páirce cimad súla rudaí agus mar deirim scanna nimreoirí óga ón dá chunta an sa agus an seanna nádas agus caridas a bhíonna don na córsin bíal doris a gcónaí Ceannais agus chunta Áth Cliath bín míad a gcónaí sú le cluichí le dáramh idir na fórne seo. Sé se an tíú cluiche ag furann seo Áth Cliath go dtí sa Craobh chomórtas im líana bhuaidir í bhailí sa chiad bháta tí a dóíag le sé faointe agus bhuaidir ar chial dara an tachtain sin cearan sa Cluiche Ceannais Áth Cliath tí faointe díag chial dara a dó ó cúig. An chluiche a bháin a bhí rimis seo ag Ceannais bhuaidir ar chunta lú héna cúgdíag le héna héníag sa Cluiche Ceannais. Agus inis seasamíd agus éis dómíd le hárán na bhíon.
Segadai ná an bhí an seintin san agus sin nach mór olamh chun catha agus chun caidan sa Páircí chun chóir Mhór na Móna sa an Tulach Mhór agus slua das bailithe hawl sa testán hawlón de bhaile den gart agus iad dír a géalú ón máisteach atá an nuas díirech an is agus sin ar tí tosnú leis an Cluiche Ceannais seo i Craobh Mionúir Peile Laighean de mbliana. Ní mór nachar an ghaithe há séad in sa ach pean ghaithe tán ben chóirsan ag Áth Cliath sa chiad le. Agus fintan Pierce i bhailí anna olomh is. Chun an líróid a chahabh an áide dámach líorthóid i gé rud ná fuil fé láthir cai sé fannacht le ceann. A chlí dhéanamh amach ag go lár na Páirc agus é sin fachta inis i gé. Paul Wilson agus Jack Kinlach viidir nótálta sa Cluiche Ceannais agus iad dhéachant níos le Ciarán Duggan agus le Eoin O'Connor Flanagan capta an Áth Cliath Siolin mar sin an chaid an áde de Cluiche Ceannais Craobh Mionúir Peile Laighean na bliana seo agus é fachta ag an gapta an Eoin O'Connor Flanagan dá Cliath. Tá sé siar le a chúil go Zach Delmar agus an son go Greg McGeaney the macht. Ó bhaine go duine inis seachún David Colbert ó Chiel Mo Choda. Siar go Greg McGeaney ó Chláirsigh na Skerry bhí se na bhíonúir an uirigh chomá. Is mar sin an lán tosaí Sean Gannon. I bhfad ón máide tar siar an son rial an bhantáistige agus be Ciceanna Éirice gitan sa ag Áth Cliath agus gan an neomantain mithe sa Cluiche sa. Corna gaithe ag Áth Cliath sach ní mór an ghaithe atá a séide. Tá sin na ceann san tappa cho fada le Zach Delmar. Delmar inis dí na chaptaíon. Agus as an go Mark McNally. Is mar sin pas lábhisteach an san an obair sig lecha fachta ag Matthew Gardner agus siar go David Colbert inis. Cad a dhéanamh Colbert siar le chúil go Ciarán Duggan agus bheith siúd go Greg McGeaney. Is mar sin a garamas a bhuaiseacht sa ach an obair an son ag Sean Emmanuel agus siar inis go Mark McNally Éirice an pas an ábhríon scaoilte ach fós an sellibh. Cimáte Áth Cliath é sin dianta go nabhglisneachtach co an chaid láiseáltar an dalamh ceann inis go Conor Ennis bhfuil spásca Conor tá go dain nach lecha chun talún an son agus be Ciceanna Éirice ag cúntainna mí inis. Sean Gannon an son hir a cáú leis na cosantóirí. Ach an chaid agus an chic bucathe chun cín ábhar. Mar sin na trasló go tócathe agus an ceann me sí garan í bheith go dain a charis an trasnáin leis an gicin son ó Hughie Corcoran lech na himmarthe agus imróir Mionúir na seachtaine an teachtain sicáite agus pointe fachtaige ón gicsar gan nach gáinúmatí go lear an glog. Seachún Áth Cliath inis. Bhfuil freigra an buinte son. Cadisteach a Joe an líne le thosaigh an son ach sin lán tosaí Sean Gannon a há se le bhníis seachún Ross Malarkey caidir macha Joe Taig Gorman príomh naascaire há có. Cad gan an Taig dúir sé fenspriúch ní thuair sé ra sé siar cho fada le David Colbert. Rain spáis inis an móhan son an glíháin. Sean Gannon inis. Shelf Kailtige agus kick slasa bheith gán do chunta na mí ní hanín sé sin le luchtaíochta na príomh cathrach ach ná cuma son ní héad son an réiteoir seachúin is seachúin is Conor McGuiney agus Hughie Corcoran anna ghearra sa bharsa agus kick slasa bheith gán na nistá Cliath fuaradar é ar deire thug sé cúpla second watha ach fuaradar é. Nach das an nó slua a chluisint a fáide ar na chluhíim a bhí mar tamil mór fada á gheall chun Delmar inis agus Malarkey agus McNally.
Aire anna gíar fad ag cúntainna mí agus na Mionúir fad seachas é na bhain Páirc siaracha agus brú á churacha Áth Cliath ach seachún inis David Colbert dá Cliath. Ca sé macht siar le a chúil inis chofada le Zach Delmar agus Ciarán Duggan seachún inis Greg McGeaney mór an caidir lá seolta go Greg. Agus ag an bhar seo Matthew Gardner inis. Matthew agus Conor McGuiney á dhéachant leis an a bhrú chur go Conor siar chofada inis le Greg McGeaney ó chláirsigh na scéirí is an a Mionúir an urig chomá. Seachún Matthew Gardner inis. Iad beo fáinach. Fe mar bhíon a bhar an sínsir go dain. Greg McGeaney inis gara madianta go Greg. Caid íseal isteach a Joe an lína lán tosaigh a chaifachta ag an mádór an son stig ó sin McDermott. John O'Regan in son here chomá choú leis na cúlathe agus seachún John Éirice. An pas san ábhadín scaoilte cho fad le Conor McGuiney agus garthamach ag Áth Cliath agus seachúniad uair bháin eile pointe bháin idir na fórne agus cúgnómatí don giad le méthe. David Colbert inis cadí anna sé. David beo fáinach ní le an deabh mhór. Greg McGeaney in Éirice. Dasan son nach sciar na caiide buite an son here ag Conor Ennis de chuntainna mí agus go Conor kick serve da hénig chomá. Agus in countin tóca tappa ige. Dín fear le ividir fihe tíar a rám sin John O'Regan agus mohan sa an glí háin tá Cillian Smith ó bhail an chosláin. Capta an na fórna Liam Kelly is an nummert an son chomach an chaid cailte agus Sean Leonard. A chai buite hanas se cúntainna mí a chai buite go mí lethach go nabhd list nach an sunna agus be kick séir eile ag Áth Cliath. Scott McConnell inis. Fánar é hógan tapigach ní lean rá ige. Fágan sig Sean Gannon inis sé fuair sé héanna tí gunne íbhailí sa chiad báta. Ca dasaisteach an son chomhfad le Ty Gorman ach anna chosin túair bhain eile an son here agus here a ríist. Cosantóir le cois John O'Regan agus seachún inis Sean Emmanuel Mionúir an urig chomá. Paul Wilson agus Jack Kinlach caid dasaisteach an son the Joe Christian Finlay. Fachtaigh Finlay inis ábhadín spáise ige pass dain téireach isteach go Oisín mar a chú Oisín tuairt fégus é nadathe sa líontán an son ag Oisín mar a chú fuair sé báide gine chunta lú sa Cluiche Ceannais agus well ní a bhéon chuinnig an mádór an son Charlie Coughlin leis an council nach hechar sin úmpú do bhaise agus gan puin spáise ige Oisín mar a chú le báide glóite an sa do chuntainna mí. Is mar sin gan scórfachta ag Áth Cliath cé go bhfuil annachad an sellibh có caitheadh siad scór gháil tappaig. So chun Mark McNally inis anna bhrú ar fad chuir go cúntainna mí ortha agus iad cummartha go bhfuil siad anna chraináltar fad ag Craobh bric agus ag an bhuireann bainistíochta. Dá sin níl an sothach an dara Cluiche ag Craobh bric I bhail ar an bhuireann seo seachúniad uair bháin eile le Sean Emmanuel Sean ábhar spáis agus Sean agus báide eile fachta gan ach nuúmint méte sin chiad ceann an dara ceann fachta cúntainna mí agus ag Sean Emmanuel in sé obair fad an son é hénig Roscail an spás ó sa chóir amach agus nadig sa líontána Sean Emmanuel. Mionúir na bliana an urig ó chuman na Páirc agus báide beo fachta an sonna agus well hechar sin inis seach cín de faoin tíad an na fórne gan ach hocht nuúmint méthe de glog. Agus well hín sellibh ag Áth Cliath an son chaladar agus úmpú do bhaise chuig cúntainna mí ar an ún sí agus níorbach lethólach spáis ó Sean Emmanuel agus buin sé tairibh agus anna tairibh as an spás an cicamach go lár na Páirc agus é fachta an son amach ag Jack Delmar caiigh Áth Cliath freagra éigeanta gáilte agus freagra éigeanta gáil tappaig ach brú damananta á chur ag
fuireann seo chunta na mí ortha éonúir hasise de díreach dul chun cín seo chun fion brútan inis a díreach dul chun cín. Blacáil mútáilta déanta sanna Cillian Smith agus seo chun cúnta na mí ríis le Sean Leonard Sean Cad Mhór fada isteach a John na dosathe fachtaigh Oisín ó mar a chú báide fachtaigh Oisín gáin ó matúhin seo chun inis Christian Finlay Cad das harnáis go Oisín ach an count an caiilte scirtha ar an dalamh fachta harnáis uormháin eile ag Oisín agus Cluiche díanta Oisín an son agus beag kick séir eilen sa do chunta na mí agus well siad 7 buinte dó héan chun tosaigh an sa agus well vísagin gráidir go maith vísagin gráidir ina gorathe ó nuirigach speag a cheap go neanadíist Tus nú agus tús chó massa an council tithe gara ó sin ó mar a chugus an báideoir Charlie Collin tachtamach leis Cliasc do bhfuil fachta an son ag Delmar ó Chanar Marguini chaid scirtha ar an dalamh na gráscar agus an chlibbert an son ach be kick séirmach ag Áth Cliath agus é sin na tastáil go gíormhatha David Colbert inis cad is le David íanamh annachad an sellibh lábhseálta go David an pass an ábharí náir agus é fachta harnáis uormháin eile cúnta na mí se chuin inis Conor McGuiney fachta inis ag Hughie Corcoran agus Cluiche díant an son ar Hughie agus beag kick séir eile isteach ag cúnta na mí a fear séir istigh sa chúniú má chin Hughie ach ní chin agus tócha sé chudama seachcín de faointí fachtaige chucín ó nimmert sa chluthe Ceannais agus sail anna imnúir caiide se an bhharsa ó emitig rum bhara. Just lo go tóca count an ard bhfuil sé crín tá go dain an dar count fachtaigh Hughie Corcoran de hénig agus an darnas an méadathe mach go 8 de faointí inis agus é numatí diaag ar an glog. Ceann amach I Joel na Páirc ach uormháin eile cúnta na mí agus an sellibh le John O'Regan éibre fichití ar a grámaige John tugann sé de Paul Wilson Paul túr ina dhé gníar a cha fósa dul leis Paul cai sé stoppa cai sé úmpú ach an sellibh buaite ar náise gá Cliath son hiarach imithe ar fóríl agus imithe mach de chic chuighéadar is dahad do chunta na mí rihan ráis ar fad leo an sofa láthir agus an báideoir Oisín McDermott a tachta níos agus a tachan tosaigh chun an kick chuighéadar is dahad sa thógan a hénig. Agus ní dólim go dóg sé éon cheann sa chluthe Ceannais Oisín McDermott ó bhail an locha ach is é a tógan tín chin sa dóibh. Just lo go tóca ag an count an ard ach níl sé fada go leor ach fós fachta ag cúnta na mí Hughie Corcoran inis. Tá sé siar lethe chúil pass láimhe san anna scaoilte ar fad ach go ag Jack Kinlacha fach féidir Mohallar na Páirc é Jack ach an pass son anna scaoilte agus seo chuin Áth Cliath inis. San sellibh caiilte ach fachta harnáis Éirice de chuan son. Agus státe bhfuil tíno tí diaagmithe sa chlog sa chluthas agus gan é an scór fachta ag Áth Cliath agus well an rát a scóláil is son ní bhór a roimh fés agus anás a choréir ach seo chuin cúnta na mí báta a bháin eile dul a ruathar go hénig an bátas ó Conor Ennis ní le an stad leis stripsúil feig strachathe siar teidecha siar an son agus be kick séir eile a chu agus iad lán de anam agus lán de cheol an sol luas a chluthe cúnta na mí gan dát corthe na bliana an nurig chaildir chluthe Ceannais na hÉireann ón mblion se caite cúpla seachtain chuin I gcuine ruide agus jasleo dul céim nó ró níos fuide ná son I mbliana
Marsin Hughie Corcoran nish le Cluiche na broigin counts an Mórdha bhfuil an chrunas aige tá go dain agus go darafa sna an tíú faointe ó Hughie Corcoran an sa agus well há sé pointáalta go háirithe na kickan na saoire agus is beag a cheap go meach bearna cho mór cho tapig ag cúnta na mí dó i tí acu inis agus Áth Cliath fós folamh agus an kickamach son anna scailte fachta an son hirig Sean Leonard de chúnta na mí Seachún Paul Wilson inis agus ar náisiigh Paul teis pas láimhe Bert díreaga stop ó sin ó mar a chuinis ó sin Casan sé agus bhfuil an Council seolta Harris an trasnán well sin pointin le go dísa ag an lánta sí báide fachtaige níos lothe pointe inis le naim agus chas sé bhfuil sé ní fiúin ghiach sé ar na coilí agus an inis de gin de fointí dó cehar ag cúnta na mí Áth Cliath fós folamh. Agus sin na túirta inis fin tobar don sos isce agus well beidir bhfuil son tastáil ó Áth Cliath mar tá rihan ráis ar fad le cúnta na mí go dtí sa chluiche ceathrú uair a chluig mithe ceathrú uair a chluig fácathe sa chéad le an dát agus gan é an scór nuach ar fachta ag Áth Cliath rábháid agus cheircín de faointí fachta ag cúnta na mí agus iad i gceannas go thomláin timpeall lár na Páirce cé go raibh sa chéad cúpla nómad bhí Áth Cliath an cín ó heh an méid sellibh bhí chu ach caithead athrú agus caithead dul a bheabhas. Agus an slua dírig na himneoirí óga a spreaga agus an bháisteach an nuas díireach an sa ar Páirc í Chonchúir bhór na Móna an sa agus well ní choró sé sin leis an nimmarteach mar sin héin ní sé déanamh puin díomháil an puin dochar do chunta na mí an sa inis mar sin a bharctócha him móthal lár na Páirc ag Áth Cliath an bhfuil scórúnta há sé bhatha tappaigh Seachún Eoin O'Connor Flanagan captéan agus as son go Mark McNally sé cháfuinte i gcuine chial dara a tuairt fan spreoch an báta son bhí Ciarán doganach an Council titithe go neafaiseach agus go neamhúr chóideach isteach a lapaí an báideora ó Sin McDermott. Gáiní na numacha buintas an gaidan son ag á sin agus an Council anna scailt ar fadhaig agus be kick sleasa in sa ag Áth Cliath. Siúr go Colbert inis. Tára go rám fós ag Áth Cliath a Mark a gágann an Cluiche sa. Ach, nílach Bert fácathe chuntosaigh ag cúnta na mí agus túirdíag flaistíor den gaidecha nó idir an gaide agus an amáide hénig anna iachar an dul chun cíní anna leis an saosan cosanta ach seachún Áth Cliath báta bhain eile. Pas dearnach scailte uair a bhain eile agus seachún Áth Cliath ach seachún cúnta na mí an cailte go cúnta na mí fachta ar neise Áth Cliath agus be kick saoir isteach go Sean Gannon inis fu sé héanna tí gcuine íbhailí sa chiad chluiche. Sló go tóca ag fear fionbrú cholam cilig agus an Council seolta Harris an trasnán an chiad pointe ag Áth Cliath an sa agus 7 nómtí diaag ar an glog agus bhí sanna tastáil watha ach beag níos Móna sanna tastáil watha má haistíon watha an Cluiche sa bhuachaint. A Sin McDermott inis ceann beag garach ó fada le Conor Ennis ó bhaile na breacaí Seachún inis Conor McGuiney ó chill bríide agus a mohan son ha Cillian Smith ó bhaile an chosláin. Jackie Kinlach agus ceann Mhór go Clíocháin na Páirce ón gap déan Liam Kelly
mar an coscéimí tóca hin son agus an Ceannais Cailte ag John O'Regan nach fós seolta seach sa spás an son ce bhfuil go rása an son hir ha Jamie Smith sunk sa rám facht ag Jamie Rohénig agus be kick amach ag Áth Cliath. Iad a dubh leis an taon faointe bháin san teis hocht nómtí díag don gluthe seo chúniad bout a bháin eile I díag dulchan cín éigentí anamh ach a ríist eile mórrán I Mionúir tar clisír ag cúnta enamí mohansa an glíháin ha Zach Delmar inis ábhíonn spáise a hénig cad ganna sé pas láimhe isteach chomhfada leis an bhar Lord Parkinson Ciarán Duggan ach an Countson fóríl agus well sin chiad ceann chu fóríl ag éon iran an so fárcií chun na chúid agus duine de imreoirí Áth Cliath leont an dalamh an so. Agus luas an son bainisteoir chun tenamí cahal object ví sa rága be se an dara cluthe I bhail an nó fórna sátha cha sé a tuairteire más meile nó bainisteú an buon Im Mionúir sá ón uair goráidir fé cheirm líana díag mar sin bheith aithne bhaithe ortha cé go bé se an chiad blianaige mar bainisteoir Mionúir ná bach san seo chun John O'Regan inis do chun tenamí na buinte idir na fórne agus denumtí nó mar sin fáca is a chiad le O'Regan inis ag gimmert mar chosantóir le cossin san hir cin lachan is fear mór láidir lá na Páirc pas das seoltaisteach aige chomhfada le Conor McGuiney Conor inis dul a ruair go hénig ha bert chlastig do anna chosintar fad an obair sig lecin san ag David Colbert Áth Cliath agus an Ceannais fachtaige a cha cailte bhfuil sé fachta ar neis táach bhí son ábhar dain séireach an son ó Imreoir chun tenamí chu sé isteach nuair a bhí Imreoir Áth Cliath dul síos an dalamh agus well an réiteoir dul isteach an labhart leis níor haithinn son le Imreoirí Áth Cliath bhí sé ábhar dain séireach ceart go leor Rana in sé hénig feic mí cheart ba ní hé siúd an réiteoir ach Fintan Pearce agus carta buí fachta an son ag Christian Finlay do hénig se mar sin seo chuin ón ó Conor Flanagan inis Áth Cliath captaíon na fórne siar go Colbert agus Colbert leis an Countson a cha scuilte fachta th neisig ar ábhar Untitled Ross Malarkey inis ábhríonn spás ag Ross mas mar leis sé úsáid a sé féchan suas a bhfuil éine stig ar fáil don basach an pass an scuilte agus an son hir uair a bháin eile an lán chulaí Liam Kelly agus an captaíon an Shelliv Kimata Road an son ag Conor Ennis agus be Kickséir isteach an Countson tóca tapig ag Áth Cliath isteach chomhfad le taig Gorman taig éalathe leistigh dá Mhór ach an dhá hap buintas an líorthóid an son agus well hascin sel fólach nach cadmhacha sin I dhéanamh sa fel gailach seo chun cúnt enamí uair a bháin eile Tamilín ó fuair an scór ach iad fós na buinte chun cín seo chun inis Sean Leonard Sean pass isteach a Joe ó sin ó mar a chó ach an Countson garthamach agus ar úmpú do bhaise seo chun Scott McConnell inis Áth Cliath cad gannig Scott chaidál lora isteach tapig ag taig Gorman é fachta ag taig do hénig Sean ganna níl leistig dach níl seábhat ag iscint anna obair ar fad sig lecin san ag Tomás Corbett agus an Shelliv buaite ar neis agus well Cluiche dianta an son agus Kickséir bheith an do chun tenamí Sa tamil maithe inis seo buair chun tenamí scór ach seo chúniad agus seo chun Cillian Smith ó bhailinn Chosláin Cillian chomhfada le Seán inis iad bea féinach ní len de ortha ní nach chuntach seo chun Jack Kinlach chá faointe go na chunta lú John O'Regan inis annach den Shelliv ag John
Ceannais ag Jack inis. Caid fada isteach inis ag O'Regan. Cho fada le Christian Finlay. An obair á Ionad Mohanson ag Jamie Smith. Ach fós, bra fáinne cho chunta na mí. Nis, Conor McGuiney. Ábhrín spáisiige, slash céim deasa. Conor agus an Counson curtha airgheis agus ar fóríl. Agus mar bhfuil darúdrum sné, chiad iirecht ar fóríl. Ag chunta na mí agus iad anna faoin taltan so go dísa. Seachas an bauta a bháil son Lewis an son Jack Kinlach fear Lár Páirc while bhí Ahir Oliver a gimmert de Philidori Shincher Loch Garman Tráchtaireacht raibh ná bach so seachúin Jamie Smith inis Dá Cliath iad a daobh fós leis an taim faointe bháin san agus sin nach mór cheir an nómatí fiche isteach san immert David Colbert Matthew Gardner inis dul dóibh puin dulchan cín an éach ra anamh tuchún David Colbert dul de rothar de hénig hín passan ábhrín scéilteach bhí sunk fachtas a rámig David Colbert de hénig agus inis ceann tapig tóca isteach a Ionad dosatheach an chaid te scire an son ó Scott McConnell bechirt go marrá agus seachún uair a bháin eile Cillian Smith de chunta na mí Tomás Corbett Dunne de stíirín hí na bheirt thar gimmar a Móna Mionúir chunta na mí ach Tomás agus Jack Kinlach inis ar deirim níl puin dahartha ach fós cha seanna luas a chluithe a bheith mar sin seachún Seán O'Hare i bhrí fiche ar an rámige Seán Tosnathe Ionad Brian O'Halloran caid deasan is cho fada le Sean Leonard Chonchúir díorag stop dúir sé pasfuig go Conor McGuiney isteach inis cho fada leo sin Harnais ag Sean Leonard Sean fós amach dána chosint son hir ag Áth Cliath agus seochúniad son inis leo na Conor Flanagan captain David Colbert agus Dan Murphy an Lán Cholaí agus kick saor facht ag Dan de hénig há daw ar Áth Cliath Colbert inis mohan sa an glíháin Anna Yara sa versa ach cad gana sé a túr chosantóir díorag stop túr sé fan sprio ceann Mhór Arden son ag David Colbert ach an dara ceann curtha ar fórí le Áth Cliath agus iad fós I daobh le héan faointe bháin agus an pointes an fachta co nach mór denómatí hin inis agus níl éon scór feice higainn le nach mór denómatí sa inis téis an tús míúlteach san nach chur chunta na mí leis an gluthasa seachúníad bauta a bháin eile le John O'Regan agus Cillian Smith inis ar an glíháin an san anna gearad an daobh líne ach an se le fósaige Tomás dóibh pas isteach inis ag Hughie Corcoran ach an counting anna scoilte agus bhí ág níos mó ama agus níos mó spáisian son ag Hughie ná mar I cheapse agus Áth Cliath inis há scór a tastáilmhótha agus scór a tastáilmhótha go tapaig guaile tócann san exact an mar an sellh cimáta go mohan sa inis tá Sean Gannon an taon duine Mionúir Áth Cliath té scóráilinn sa neamh Ciarán Duggan inis an fear mór Lár Páirc a leabhádóir Lár Páirc an son ón O'Connor Flanagan agus Ciceanna isteach inis a bheith ann Dá Cliath denómatí ó fuair de ren scór agus beag Sean Gannon I díorag a gar a scór agus an dar a scór Dá Cliath gáiltin sa agus an roitóir dulchan caintin son le Scott McConnell na go talaireachta beidir na go clabaireachta ó Scott McConnell ach péis géala Ciceanna a bheith ann Dá Cliath seach nómadí fihead mithe ar an glog Sean Gannon nó Fionbrú Colm Cille an Counson ábhrí níos an choile buailte ge diaach sanna bheith ein séireach é fós ag Áth Cliath agus é fachtar Harnais ag Gannon Cad I gana sé dúr sé fans buúpát bhain eile ní thuair sé pas láimhe cho fada le Taig Gorman Taig agus Scott McConnell
agus y Túirt fens beag yn rhysg fi Sean Gannon yn count son dain Tráchtaireacht titim anhairtaíocht diantag an Mádóir son mar bhí son dain Tráchtaireacht an obair diantag ó sin McDermott mar bhí duine de thosaithe Áth Cliath an nús sa bhlach ó rígin inis ceann fada amach a Jo an taobh líne agus y dul don na Mhór an son an sellh i fiocha suas da hénig ach bhfuil bhí sé rá Seán ó hir go raibh a léine stracha hin sunas beidir go raibh ach ní an taon an réiteoir Vincent Price ó frintin Pearse leis sin mar be cic séir eileisteach ag Áth Cliath. Tachtamach is chun an count sa hógan tá taig Gorman. Fuair sé chucín de faointí sa chluithe Leigheanis. Fuair sé sécín sa chluithe riimiis san. Níl sé deis faice gáilt. Sa cheann sa agus ceann eile curtha fóraíl ag Owen O'Connor Flanagan. Sin an tíú ceann fóraíl ag Áth Cliath. Agus an chiad le nach mór cíochna hin sa agus iad fós a déobh leis an taon faointe a bhain son. Pointe ó Chiicséir ó Sean Gannon te 7-9 ó sin McDermott inis ní bheith an dáir leis an gic amach son Conor Ennis inis Yes lech chunta na mí scór eile beidir a gháilt mar ha tamil bhathán á scóráil dar hénig Jack Kinlach inis an na Mhór caiide se an bharsa Conor Ennis bouta a bhain eile dulchan cín an chuomhlinn sig lecinn son bertadíar a stop ach an sellh cimáta ge Conor da hénig é lecha an talún ach leis an ghálainn a deir an réiteoir se chuin is Sean Leonard Sean ábhríonn spáis dianta go Sean da hénig Sean a Túirt fens brúch agus an count san seolta go hálinn le ciúis na bróige Harris an trasnánig Sean Leonard da hénig bhfuil bhí rágraf tamilán ó fuórchunta na mí an scór agus an scór san fachta téis Barna nach mór gáinú mutí diag ag Sean Leonard do chunta na mí agus beag a líad gáinú mit am cútíh gortathe a gin an sa ag deire an chiad le agus aspa scór na díomhid ar Áth Cliath an sa caiisiad scóráilte go scóráil tapig mar ní leor éon faointe bháin i lethúir a chluig caiide ná éon bhil seo chuin inis an captéan Owen O'Connor Flanagan tuann sé siúd go David Colbert aníoach diantag David sa chiad le ansach a rís eile sciúran na caiide caiilte ag Áth Cliath agus seo chuin an tán mór uhaine sáhanis chunta na mí iad annach chun pórdach a sellh na caiide ó ifid a héan go ifid a cúgdí a caid glóte amach an soch ó fada le Cillian Smith ábhríonn spáise Cillian ach an baiste hénig bhfuil annach chosintá dhéanamh an son híar chó má ach sunk sa rám an son nó beidir tarach de chic idir an réiteoir agus be Ciicséir eile an sa ag Hughie Corcoran a tí cín fachtaige go dtí sa há sé annach chuoin tálta anna imreoir caiide se an bhar Éanamne mar Mionúir Mionúir na seachtaine an tachtain Ciceanna Éirice an teachcín de faointí ó fuair sé na troslóga tóca higeach an count son ábhríonn ró geara agus ábhríonn ró ada ar heamh lá bhídeise an daríocht ar fóraíl ag cúnta na mín sa chiad le. Se mar sin éan adóig sé ag Fintan Pearse don Michel Lehama agus ruhan ráis ar fad le cúnta na míon sa chiad le nadidir éana cad a hála de chunta Áth Cliath an son iad a déobh le éon faointe a bháin sa chiad le agus fémar a dúirtá chéanamh ní leor son in éon chluithe caiide. Lethá mar sin i gluthe Ceannais Mionúir Peile chuigeáin orthe ag Electric Ireland an bhí dó a cúg Áth Cliath éon faointe bháin. Fannig í linn, be míad libh thar don dara le.
Seagadain fáiltear bharnáis go dtí an dara le do Cluiche Ceannais Mionúir Peile Laighean idir Chonchúir agus Áth Cliath sa BEO beithí cho Páirc Chonchúir Mhór na Móna sa Tulach Mhór agus Siocún Chonchúir Láithreacht ban buí dul ar an ún sí agus Siocún Seán Manuel in is. Substitutions on the Dublin team. Number 22, Ryan Fahy, replaces number 10, Ross Monarchy. And number 23, Ruben Cahill. An dtíocht cháin na dtíocht déanta ag Áth Cliath. An sa ag le hama ha ifir fihidó Ryan Fahy takaisteach an áit ifir de Ross Monarchy agus ifir fihití Ruben Cahill takaisteach an áit ifir seachtaíag Jason Smith. Agus Ciceanna Éiristeach a bheitgan sa do Chonchúir Gastó Tús maithachar leis an dara lehan sa fé mar chuidir teochaneomint bhathaisteach sa chiad le. Hughie Corcoran in is leis an gic seo ceann mór fada ard an son nach bhfuil sé crín tá go dainas go darafa bhfuil sin puinte bhí a cethir do Hughie Corcoran os na cicin na séir an sa agus bhfuil haise anna faointáilta Mionúir gan cháim is seo agus ham cinnte go bheith for I gansaí fé fihe nó beidir gansaí sínseir Chonchúir sarabhad Siocún in is Áth Cliath há puintí a tastáil watha agus a tastáil watha go tappaig. Ruben Cahill in is an fear nó agus an fear nó eile an son sin Ryan Fahy a chlagaíocht ag Ryan agus Siocún in is Chonchúir uair a bhain eile iad breá cúmpórdach ar an gcaid. Liam Kelly an captain hí sé animnithe ar na bliana an rád na Mionúir an nurig agus is Mionúir anna chumasach a sethe. Caid fada inis isteach a Ionad dosaach sciar na caide hán caid anna luchan sa mar go bhfuil se na fiatar báistí an sa ó hús an chluithe agus lethúir a chluig nóir a chluig riimi sin Áth Cliath is an féidir le scór a gháil le chur leis an scór a fuaidir sa chiad le bin be Seán Gannon a túirt féisteach agus Cluiche dianta ar cheann an son agus bec seansaige agus seansaige hénig bhéidir ón gic séir ní hé mar go bhfuil Scott McConnell taachtamach an ceansa thugant. On the league team, number 4, Brian O'Halloran, replaces number 2, Conor Ennis. Agus an dtíocht dianta an son Chonchúir chomá bhí de cethir Brian O'Halloran a taachtasteach an áit bhí de dó Conor Ennis agus bhí Brian animnithe le tosnú ach níor hosna sé hosnig Seán O'Hare ina Ionad. Chuin is Scott McConnell leis an níoracht sa puinte a tastáil go géar agus go dóite ó Áth Cliath na troslóga tóca hiige in Counson ard agus a bhfuil sé crín tá go dain agus sin an dara puinte fachta Áth Cliath an sa Trána agus tééis tíómatí don dara le an dara puinte fachta ag Scott McConnell ón gic séir agus ní tééis éon scór a gháilt ón immerton sa Áth Cliath agus Nílson go maith Nílson má go leor in éon chluiche caide in éon rád níos mar sin Hughie Corcoran leis an gcaid go Seán Leonard fuair Seán puinte sa chiad le isteach jo ó sin ó mar a chó agus fachta inis ach an Counson lagaíocht le bheith fíornach an son ó Conor McGuiney agus inis a díreach tachtamach á captéin na fórna díreach ród an chaptéin Elína an son óin ó Conor Flanagan agus Siocún is siad ar nes sin is Ciarán Duggan Ciarán ach an sciar na caide cailtige mihir an dalamh Bert Túr cethir an son díreach ag gáilt ach cé hagan iníos ar bara leis ach Chonchúir ceann mór fad an son inis isteach a Ionad dosathe agus isteach I Joe ó sin ó mar a chúbát a bhain eile ach an chaid annach leann agus é dachar an sellh san gháilt agus é chiimeád Siocún inis David Colbert David agus níd an giadúir an hap na leorthóide sais dachar smachta chiimeádar an Paslávis an chomá ag Seán Gannon
Berta Díra stop Sean Fós is Shelliv achan Shelliv Kimata ro ada ige agus níl Pein a dul a gart dá Cliath so Cluiche Ceannais seo agus Cluiche áirín tasaí in son inis Dégín do faointí idir na fórna inis Teis chuignómint den dara le agus an chad le cahabh an ard inis ag an réiteoir Fintan Pearce hí Ciceanna ag cúnta na mí a charlóir ag an ár haithnis agus an chad cat an ard ige agus bhfuil hí sa rán ar a brodí meach de gart dá Cliath agus hechar sin dulta thairis an taobh líne agus fachtar neis ag cúnta na mí John O'Regan amach go Brian O'Halloran níl Brian nach take isteach agus be Ciceanna eile inis an so ag cúnta na mí Cortha an dád Cortha na Craobh sa go go láin ó an nurig agus iad a dírig an corn na bhuachaint don an darabáta ina mecht mí más maileat ach an passan ráscailte agus seachún duine das na fearamh nó sé sin Rúben Cahill Rúben dul a ruathar go hénig Tomás Corbett díra stop seachún inis an captain an ríist óin ó Conor Flanagan óin a túirt féach an council well níor bhíon iirecht a bear a bhfuil sé riamh agus an council dulta ar fórí an captain Fear a bí ar fanéil na bliana nurig chomá ó chláirsigh na scerí ach níl a bhíon iirecht san ar an gceann na bear a bhfuil sé riamh Is mar sin Oisín McDermott níl an deabhar Oisín mar an bear na san fós de buinte don na fórne fachtad san ag Jack Kinlach Cóileat gur imreoir síontar a bethe a sé chothú rásach an san na moth Lárna Páirce seachún Sean Leonard inis fuair sé pointe sa chiad le agus pointe das in na hánta san Oisín ó mar a chó fuair sé siúd báide agus pointe sa chiad le well níl cad bheithe díanamh nuair a dí san agus an aideog sé te go Fintan Pearce agus Áth Cliath inis scór a tastáil mhótha agus a tastáil mhótha go tapig ach ní ó siad an scór más mar sin bhíonn siad a gimmart Caid inis isteach chofada le Hoisín ó mar a chó ceann isteach a Jonah Carnóigeach an báideoir Charlie Coughlin take amach ach an pass son ábhríonn scailte ábhríonn dain séireach fós Greg McGeaney an Shelliv cad dhéana sé pass inis chofada le duine das na honna dethe sin Ryan Fahey Ryan isteach a Joan Lloyd ach sunk sa rám fachtaigh Sean Gannon an son agus dá ar Seán hógant róheabhar Seán hógant cai sé dul siar dínáid inar duine calaí sé agus onadíocht eile á dhéanamh an son ag bainisteoir chúnta na mí i bhrí de Andrew Mhór a tachtasteach agus Conor McGuiney ihre dó díag a fágant na Páirce agus an slúas a testán hála agus iad dult i bhuihin ón máisteach a háitiite man sa inis ó hús an chluithe agus tamaín riimisan agus an báisteach san trám go maith fendrása níos Sean Gannon an féidir le siúd scór a gáilt ní féidir leis mar han Shelliv caiiltige Sean Leonard an son hir an oberdíantaige Sean an sahainneomh chomá ach an passan anascailte agus fachtaigh David Colbert inis hábhíonn spáisigh David a hénig ach cai sé dul siar i lethe chúil mar bhí chunta na mí anna hapaigid son a tarach na gosantóirí siar seachún inis ónó Conor Flanagan cad dhéanana ggóin tuair sé pass láimh bhaig agus míad a ríist an son nach mór na héan im leor siar ag chunta na mí seachún Matthew Gardner inis Matthew ábhríonn spáis crothaigh a hénig ach a ríist na cosantóirí anna dhéan ar fad sig lech agus an Shelliv buirte th naise agus buirte th nais anna bhath fada có seachún inis an fear Lár Páirc Jack Kinlach pass breá amach ó fada le Christian Finlay inis cad dhéana sé raibh sé siar lethe chúil ní raibh sé ha sé fós amach Christian an Shelliv fós agus an gheansaí taraice siar an son agus well Ciceanna eile a bheith an sa de Hughie beag Corcoran agus is atá go pointáilta os na cican na saoir fear emitig Rombara
Trasloga tóg sé buile sé an council le ciúis na broig agus an council seolta Harris an Trasnán go nafaseach go crín agus go halínta ag Hughie Corcoran sin puinte bhí cúig do Sean Gannon is being replaced by number 21, Karen Flynn. agus anna díocht eile fós á dhéanamh ag Áth Cliath I bhí fithe an Carol Flynn a tachtasteach in áit an lán tasaí Sean Cannon. Sin túr an dítá chuisteach in is ag Áth Cliath agus iad dala I ddírig an chluiche a gharú mar ná fuil a gá faointe fachta go for a bhór dahad nuamant imirthe agus an kick san dulta stré ón Mádór an count san daintéach isteach ó Hughie Corcoran a cha fachta harneis ag an Mádór caiilte harneis ach fachta harneis ag Áth Cliath agus ag Greg McGeaney níos seachúniad uair bhain eile ach a ríist eile an obrá dhéanamh ag cúntainna mí ó I bhí héan go bhí cúg díag chun an sellh bhuachan tarnáis seachúna níos Jack Kinlach annach chuid ibredíant ag Jack Sean Emmanuel más féile an chaid san gháil gain sé agus seachúna níos Andrew Mhór Bhí seanim le tasnúach níor thosaigh a chuine sé isteach cúpla neom teoin seachúna níos Christian Finlay chan sellh buaite harneis agus buaite harneis go maith ag Greg McGeaney an Sundóibh Nis mar sin bhfuil scór in Áth Cliath ag géad scór ón immert a tastáil watha seachúna níos dul a ruach a hénig Mark McNally níos fós an sellhige an ile anna géar fad agus lagaíocht ar deire agus fachtan san hiarag Oisín McDermott agus ag chuntainna mí sásta róhaint le sin mar nach bhfuil feic géalte ón immert a go sa seachúna níos Christian Finlay agus an lán chulaí agus captéan na fórna níos Liam Kelly Cad ganna Liam da hénig ganna sé stadéir tuair sé amachchan sa cho fada le Andrew Mhór harneistí na captéan Ní le an dóhhuair ar chuntainna míon sa mar go bhfuil an darnas an fós atartha an faointí aganis idir na fórne buaite harneis ag Áth Cliath agus Greg McGeaney Greg takaisteach an immert an sa dar le David Colbert inis Cad sé le sin íanamh seola sé isteacha go dtí an tanadaí sin Carol Flynn Carol fós amacht count san daintéach a trasna agus síochnathe istigh sa líontán well bhí an count san nabhúr chóideach go maithe dul trasna bíal a bháide ach heach gur síochnig istigh sa bháide agus well bhí scór a tastáil watha stoilm go bheith Scott McConnell fuair an ceann áirithe son agus bhí sé sin a tastáil watha mar nar a bheith an scór ón immert fachta go goodí son ach inis seachún uair bhain eile cúntainna mí cad is féile son í anamh agus Cluiche díantan son sunk sa rám agus is dachar bheith crín sa glecin sochastócha nuair a hang Páirc chénig cho sleán agus an líorthóid sleán chomá agus anim á hógantan son ag an réiteoir agus kick sé amachchan is bheith ann dá Cliath á scór dír fachtacha ach mátá á hiilená san watha agus an báide san ó Scott McConnell téis tríómantas dahad an immert an chiad scór ag Áth Cliath ón immert agus mar ráte cúpla báta gom ní leor son ag gluthe caide ag éan le bhéal agus iad cín do faointí níos chun deirig ach éidir chun son is eile nach mór fihinóid pelle fós le himmert an sa agus thlách éanúd san achar son
Agus an réiteoir an son méhéisteach labhairt leis na Mhór cúil rud éigint ficithe go son agus dul chun cainte le fear a bháid inis agus anime thógantaige ar a líad Fintan Pearce caint le Scott McConnell agus cárta díreach darog fachtaigh Scott McConnell ar chóirla os na Mhór cúil an son agus báide díreach fachtaige ach an bóthir díreach fachta inisige Scott McConnell agus má bhí jab ubre le déanana bheith Áth Cliath an so chun an Cluiche so bhuachant well is meas ná san an scéal inisise go mar go me siad a dubh le cethar diaag go dtí deireadh na himmartha agus is trua son ní mailet Cluiche a chiochlú lu a réan im leor ach caithfidh go bhacad na Mhór cúil éigint an son agus an cárta dearg fachta ag Scott McConnell agus seo chuún cúntainmí inis leis Seán Emmanuel Seán go Jack Kinlach agus an mhansa ar an glíthánha Andrew Mhór Andrew a tuairt fensbrook ach an count san ar yes agus ar fóríl sin an tíúireacht chur fóríl ag cúntainmí agus inis tá deabhar Charlie Coughlin chun an cic amach a thógantach cai sé fnacht tamil mar go bhfuil an sos isceann inis agus well an chiad lead an dara le mas mai leat críochnathe agus báid agus pointe fachta ag Áth Cliath ach an bearnas an fós atartha 8 faointí agus well cai siad a daigint a rathrú ach mar deidim an jab ibre son níos dacra fós mar go me siad a daibh le cethar diaag go dtí deireadh na himmartha agus anna leochar fadan so fós ar fárcií chun na chóir an dulach fuair Tréis na chluiche ar fada bhí againn le cúpla seachtain nuas dearg bhróthal a bhí againn ach mar sin hénig éana chuagar nach báistíonn sa hinneomh agus cúntainmí díar ag an Craobh so Craobh Mionúir Peile Laighean a bhuachant an dara bliain as a chéile agus 2017 agáin ó bhuaig Áth Cliath agus mar bhfuil éirí Lazarus ón más an ná dóibh stólim go me siad a feitheamh bliain eile ar a leid sa méid an Craobh sa chu ach fé mar a dúirtá chéanamh tharlóch Ionad as so go deireadh na himmartha Charlie Coughlin is seo chuan tairibh leis an gic amach éirí an son na lár na Páirce í Jack Kinlach a fachtaigh Sean Leonard Seán inis steach go osín ó mar a chú osín lecathe an talún agus beag cic séir isteach ag cúntainmí chun an bearna sanna bhíadúach agus Hughie Corcoran agus well an slítha sé seo cicáil na buintí agus na gic na séir dóibh chur fád a hata agus de léine agus a raibh agat ar Hughie Corcoran an countsa cheola Harris an trasná nach rohat san is eiles tócha go bhfuil mo lecht an Tráchtaireacht chur inisise go méir na troslóga tócathaige an count san Mhór ard agus an count san gan dát chutha ar fóríl mar go guras mo lecht an nuas an na cheann an san ar Hughie Corcoran nach nábachsan mar ha chucín fachtaige go dtí sa le chur leis an 16 bhuair sé sa Cluiche Leigheanis Is mar sin ceamór fada amach ó Charlie Collin agus fachta an son hir ag Tomás Corbett do chuntainmí. Tamlín fuidir san scóran is seo osín ó mar a chú báid agus pointe fachtaige an sellh cailteige an báta san agus fachta ag Matthew Gardner agus be cic séir amach an sahanis hí he Matthew BEO nach Dan Murphy an lán cholaí agus anadíocht eile fós a dhéanamh ag Áth Cliath Ifri Chidiag tá gorman a fágant na Páirce agus ifri fiche cethir sin Louis McGowran a tachtasteach. Number 13, Ty Gorman, is being replaced by number 24, Louis McGowran. Agus na héan rud á chialan is ag Áth Cliath an Cluiche so bhuachant.
Colbert inis cad gana sé sin anna fís a gadaíocht a diantan son ag Leonard agus seo chuún cúnta na mí agus rial an bhantáistige Jack Kinlach amach an so cho fada le Andrew Mhór Andrew cad gana sé tuaigh Andrew fen spreoch ach anna bhlaáil ar fada ag David Colbert anna immer dianta ag David an so chluithe canis Áth Cliath ach an sellh fós ag cúnta na mí a tuairt féin báta áirithe san bhí Christian Finlay ach fachta ag Charlie stig sa bháid an son ba obair a chaúnt ach fós ag Áth Cliath agus ag Charlie ag Ciarán Duggan Ciarán in is a dul a ruthar go hénig ach caiith sé dul siar mar go bhfuil túr cethar ó chunta na mí os a chóir amach Ónú Conor Flanagan in is agus Zach Delmar nis ceann fada isteach ó Zach ach an ceann san scaoilte agus anna scaoilte agus bhfuil amach Harris an taobh líne agus caiith an úirt Zach rud éigent an son mar an réiteoir Fintan Pearstalta chun cainte leis agus aine má thógannta ige agus cáirta buí fachta ag Zach Delmar de hénig an son Pero de dúirt sé níor haithinn sé le Fintan Pearce agus tas ná míad a ríist le kick sleasa de chunta na mí agus Thomas Corbett agus Andrew Mhór inis seo chuún sos Clíán na Páirce Sean O'Hare agus Christian Finlay inis Council tucathe agus pucathe sos go dasig Brian O'Halloran agus O'Hare inis uair a bhain eile Hughie Corcoran inis lecaich an talún ach mar sin héanaan pasta go bhuaigige siar chofada inis le Sean Emmanuel a dhéananig Sean fear mór láidir se Sean an Council anna faointáiltar fad chofada amach le Sean Leonard a dhéananig Sean Haberta á ghaide ach spásan sa inis crothaithe ag Cillian Smith siar go Sean Leonard Oisín mar a chó á cheolas son gunna fuiseach Harris an trasná sin an dar pointe fachta go sin dar pointe agus báide go dain fachta ag Oisín mar a chó anna haspántas an sa ag an lánta sí agus an bhearnas an miad a himach uair a bhain eile agus an Council scíilte agus bhfuil sé críochnathe stig sa líontáin agus bhfuil an log ar an lag titithe ar fadanis Áth Cliath agus an tíúbáid a scíilte isteach acu agus má bhí jabbaid le déanamh acu bhfuil is tóilm go bhfuil éirí Lazarus ón más inis a tastáil bhtha chun an chluiche sa bhuachaint ach seo chúinead ní géile siad fós ach go háirithe Carl Flynn inis agus an tanna díalann san Rúben Cahill Rúben a tuairt fens breoch agus Rúben á cheola Harris an trasnáin agus sin éan chiad pointe ó nimmert fachta ag Áth Cliath an so agus mar derim an logar an lag titithe Áth Cliath well cúnta na mí go mór chun cín an so ó hús na himmarthe agus iad a bhd níos a chúmpórdí ar an gaiid agus an chuma ortha go bhfuil siad treis na blianta a chahabh ag immarte bhochar i chéile is mar sin na mí ríiste dul ar nún sí le Cillian Smith siúr ina himpeall son agus an sellh cailtige agus fachta hanáis ag Áth Cliath Mark McNally inis dúirigh dul chun cín éigintí anmh ach cai sé amach tíor chomh fada le David Colbert seo chun inis Matthew Gardner Matthew Garristeach a chá gáire go dtíon de bhí Andrew Mhór agus an Council ceann i bhíidir cúigear fóríl Áth Cliath agus well níl rudaí dul a gartóibh On the meet team, number 14, Wishing Umuraku is being replaced by number 22,
An díocht eile á dhéanamh ag cúntainna míis agus de seoúirta cod a chudas na 100 taisteach. Éhir ag cehardío go sin ó mar a chú fear an bhaide agus an dá faointe fágan na Páirc agus éhir fidó taig Martin taisteach ó chuman bhaile chláine. Agus well, bhí rá libh cúpla báta inis gur bé Hughie Corcoran imróir Mionúir na seachtain an tachtain Ciceanna mar go bhfuair sé seach cín do faointí sa Cluiche Leighean well sin báid agus chú cín do faointí fachtaige Hughie an sa Cluiche Ceannais agus imróir nótáalta is sethe gan é an agó an a bhlaáil an san siar ag Dan Murphy ar an níoracht san. Agus Hughie Corcoran is dulchan an kick tairlína sa an kick slasa a hógan a hénig í thuair sé fé a chuir sé siar le a chúil chó fada le Christian Finlay mach go trasna go lána Páirc agus Seán Emmanuel Seán a dul a ruair Seán a fiochan John a spice an blacáil úntach an dara ceann diantach David Colbert well cé gur dó hín á butha sé an Cluiche sa an sa tránóna fiatach David Colbert bheith hanna bhródúile sa chuid immer mar bhí sé go má agus anmha ó hús na himar sa agus tre an íirecht diantaige gin bhar ó go chiil mó chudan ó Craobh an sellh buirte ar náis uair a bháin eile ag cúntainna mí Hughie siar chó fada le Sean Leonard go Hughie Éirice agus amach go Cillian Smith agus mar deirm ní leon dá féin spéidir hanis mar go bhfuil an bhearna Mhór san atara an faointí ag an isiad an na fórn agus be kicksair amach an sa ag Áth Cliath agus timp fugnómatí agus pe méid amcútih gortathe le himmartan sa ar fórcií chun na chúr bord na món an sa ar dul a chóir agus kicksair eile isteach dó Áth Cliath. Seán Leonard is fearile hat sé anna obidir fadaí anmh na do chuntainna mí an sa tránóna ní go bhhain go bhfuair sé pointe ach cinn sé anna chuid ibre chomá fé mar gin fearsa John O'Regan chomá neamh seanim na heile tas nó a chosna sé agus bhí anna hiúna choirige ar an immart. An dá féin spéidir is ar chuntainna mí seo chun Seán Leonard is anna gearra sa bhharsa ach mátá a sé gearra siar i lethe chúilin an dul chun cíine anmh mar ná fuil an dáir mar deirim iad an faointí ag chun cín gáína numachach beidir tócha ige Seán an son agus an sellh buirte ar náis ag Áth Cliath sé mar sin kicksair eile a bheith an dóibh agus well mór an kick na sir géaltaigh cúntainna mí an sa le cúpla nómant nuas agus ní mórdóibh bheith cuaramach beidir ach an chaidsa le caithfh an ard inis be as gábhar íon talaireachta is mar sin céthócha gur bara tuigh Áth Cliath agus Louis McGowan bhar Lord Páirc inis Ciarán Duggan Pas isteach an son sa spás ach an son hir an báideoir ó sin McDermott agus seo chun uair a bháin eile Cillian Smith da chuntainna mí Seán Emmanuel inis anna gearad an daobhlín ar fad ach an sellh cimiáthaige agus cimiáthaige go má siar an tlí fad go dtíon báideoir inis agus chó fada leis an gaptéan Liam Kelly Liam inis go Jack Kinlach an imreoir se hé sin agus an chuma chuntainna mí na fuileach tosna gimmert mar chuma anna úr anna aclí ortha ó hús na himmartha agus Greg McKeaney gorta hen son agus anna díocht eile fós á dhéanamh ag cúntainna mí double substitution on the 18. Number 13, Christian Finlay, is replaced by number
agus bhí trídia Christian Finlay fágan na Páirc agus bhí seachtaíag Danny Choi a tachtasteach. Replaces number 7, Killian Smith. And substitution. Agus John Mannion i bhí fehé an na tachtasteach agus Smith, Killian Smith a fágan na Páirc. Agus cárta dubh fachtan sum chomá ag duine de Mionúir Áth Cliath. Agus mar deirim deise thuirta chunta na mí dus na Mionúir dus na honna de tachtasteach is. Fós lán de cheolaí at sa hosnig an chluthe agus an numcha buintas an gaidan son ag Sean Leonard agus be kick sé amach an sa dá Cliath. Nis mar sin bhfuil báide únta íl mar an captéan an san hir Liam Kelly agus anna oberdíanta geisiúd chun go chéanún sí a bhúcha agus anna bhartaíocht díanta mar deirim nach puinte bháin agus báide ón immert scíilteisteach ag cúnta na mí nis mar sin Danny Choi an ílteach tacahéisteach agus sunk beag fachtaige agus beag kickséir Ellen sa ag Hughie Corcoran. Chúcín curtha Harris an trasnánaige go dtí sa. Chuir sé chúcín Harris an trasnáin ón immert sa Cluiche Leigheanis é a dóibh leis na kicna séir fad seachas an báide san na fuairse. Agus an ceansan le ciúis na bróigeach an ceansan chlé agus fóraíach ná bach san na Hughie mar beag deisina kicna séir agus kicna ón immert agus báidí agus mar sin dó. Amach rimis Hughie Corcoran ag na héan le bhéal do chunta na mí bíisiúráilta go. Is mar sin an bhfuil an scór eile in ná an dún ó Áth Cliath dul ruúthar an sundóibh hí Finn Bruton agus an tá inis an dú Carl Flynn. Carl Flynn ábhríonn spás sé clárlach an ceantan ábhríonn scaoilte uig agus cé chuig bar leis an ceantan raig sé sin cho fada leis an taobh hawl don Páirc ach mar sin héin be kick slasa an sa ag Áth Cliath am cinnte go gur siad an ceantan isteach a John Carnóige má dhéatan siad nach ré. Ní anna siad rá siad siar le a gúil agus an ceantan anna scaoilte fad ach geog David Colbert am son Bert díorige stop agus Danny Choi díorige stop ach an ceantan tucha huaigige agus tucha huaig go deas cho fada le John Clare. Be kick Sarah le nisisteach ag Áth Cliath agus Jasló. Scór éigen báide beidir a gháilt chun crut ní bear a chur chlár na scór agus an ceantan seolta isteach a Joe na Carnóige na bullies mhóra a gaiirín sannaistigh gain Ruben Cahalle Ruben sé puinte ón immert ó Chéanahín McNally inis agus McNally ach an ceantan ór bháin eile fóraí agus bhfuil an logar an lag tite ar Áth Cliath an sosa dara le go háirithe tééis dó fearr a chailúntar chárta darag agus an son báide nafaisiach go maithe scílisteach ó Hughie Corcoran. Ceann Mhór tócha amach agus sin an adóg dearnach séithin sa ag an réiteoir Fintan Pearce agus is siad cúnta na mí coirithe chraobh Mionúir caide chuig go láin don dara bliain as a chéile agus caithfear rá go raibh sé tílteacha ó hús deirig an sa. Tíomháid agus 8 pointe fachtacha agus siad tééis Áth Cliath a chiimeád anna hiún ar fad an sa Cluiche Ceannais agus mar deirim leithreacha ó I bhí a héan go dtí I bhí a cúg díag agus na honna dithe a thugad isteach. Bainisteoir na bhór na Cahall Óbraí cena hástal le na chuidibre mar deirim níl an sathach an dara cluiche bhail for an Mionúir chunta na mí a cha sé damhta agus a tréáil agus díanana bhaiclíocht leis an buin na Mionúirí seo ó bhíidir fé cethardíag agus an muasan tílte go maithacha mar deirim don dara blian as a chéile agus an churan láin buitecha don dara báta le cúpla seachtain in nuas agus tám sé rálibh go méid
Anna chéalaí córic ag peandaine bheith leo sa Cluiche Ceannais agus speisiad a dír ag dul céim níos fuide chun cín ná mar Ionador an urig nóair a chaileador an Cluiche Ceannais a gcuine ruide ach peladóirí crothananta có ó os na cúlathe agus na tosathe agus lár na Páirc agus ham cinnte go bheic for annachchudas na himneoirí seo i gceannaí sínsir chúnta na mí. Áth Cliath himneoirí crothananta go son chomá ach ní raibh an lá leo inniuh agus bhíidir a dtaobh le héan faointe bháin sa chiad le agus ní leor son chun éon Cluiche caide ná mána a bhuachant agus well loch tacaíochta chun mí breasásta leo hénig agus an corn sa buirte có agus buirte go slacht for a có agus is iad chun mí corathe chuig go láin don tíú thuair diaag ar fad agus don dar blian as sa chéile agus go dain bhuidir a 2008 chomathe agus ré óga ó heamh na peile Mionúir an sa ag chun mí fé láthir agus is das san na giscint ceantas na chuntaithe tradiisiúnta mór a peile gan dát. Agus sconan imreoirí có ó cheann na Páirc le héadí Jack Kinlachal ar na Páirc an capté an Liam Kelly an lán cholaí agus cad is féidir rá fin lílinn lán tosaige há có sin ó mar a chú báid agus há faointe nuamh agus Hughie beag Corcoran báide agus chúcín de faointí fachtaige Hughie do hénig anna imreoir caide sethe agus fémara dúirt gomininic feic for a ríiste siúd ar an bhuireann féascóir bliain agus go dainn ar an bhuireann sínsir hamseráilteacha. Maidir leis na scórálathe eile do chunta mí for Sean Leonard pointe, for Sean Emmanuel báide ho sin ó mar a chu héanna dó agus fémara dúirt Hughie Corcoran a héan a cúg. Agus echt déanta chun or a chuí nófan ar a bheith beidir túr nó cethir dusna himreoirí sa a gimmart ag levéil na Mionúir an urig ach haspáineidir anna údarás ar fad sa Cluiche Ceannais agus sa Cluiche Ceannais agus é tílte go maithe an sa an corn gáardach an sa tróna. And I want to congratulate me on retaining the Leinster title. And I wish you every success as you represent the province in the All-Ireland Series. I want to thank Bishop Pearce and his team of officials for officiating at today's game and our sponsors, Electric Ireland. And also thanks to the groundsman at Connacht Park, Jim Kelly, for having the pitch in such wonderful condition. Agus an ish, is Tús Móra has our an Corona Brunna, our captain Fern on V, Liam O'Kelly. Shagadain and Corn Mórdha house a Hunan Norde, ag captain chunta mí Liam Kelly ó chuman rá teogus an Dáithíocht diantaige. Commiserations to these lads, Dublin. Put up a great fight today and just didn't come down to it. Put in the hard work just like we did. I'm sure you had troubles during lockdown as well, during COVID. But credit to the coaches as well for both teams. They kept us going through and look, I know there's a bright future ahead for all of us, so commiserations and round of applause for them as well. I'd also like to thank the referees, officials and umpires as well. I know it's not the easiest jobs to have, but without you guys, the game wouldn't be able to go ahead, and I thought all of his referees and officiated brilliantly today, so another round of applause for them. I'd also like to thank Offaly GAA for letting us play on this brilliant pitch here. The surface is immaculate. I know it's a bit rainy, but still kept up. And also having the spectators here and family to watch, it really makes the experience even more special. So thank you, Offaly GAA.
to all the clubs in Dublin and Meath. I know the Meath team is made up of lads from Clongills, we're told, all the way down to Tráchtaireacht. We have everyone down here. This is where we all started playing back in the clubs. So without them, we wouldn't be here. So thanks to all the clubs. To me, GAA, you gave us all the gear, you got us up to training in Dunganny. The pitches up in Dunganny, the gym facilities are all immaculate as well. So without you guys, we wouldn't have been here either. Thanks very much. To all the coaches, Craobh, Vicky, Aidan, Eddie, Joycey, Marcus, Aidan, all of you lads, you pulled through since February, March 2018, when we first came up to this, not knowing any of each other, kept with us, kept us training during lockdown, and this is the result of the hard work and training you had us doing. So thanks very much to all of you. To all the lads not in the jerseys, the lads in the jerseys, every single player on this 41-42 panel should be so proud of each other. We got here in the end, we managed to play the final, and every single one of you is a part of this success. I know there's a few lads here not disappointed not getting picked to the panel, but this is only the start of the road, boys. Still more to come. And big shout out to my vice captain, Paul Wilson. You're a leader on and off the pitch, Willow. Wouldn't be here without you. Sagadain and Mórdha and son ag Liam Kelly agus Siad Kuntanami Craobh Chraobh Mionúir Cade Chogalain the Fihis of Hen Ireland Man of the Match Award goes to the Meath centre half forward Sean Emmanuel. agus Díra Fógur and son Chomag William Gradam Leachna Himmerha or a Electric Ireland Avrunna on La Hossi Lord Sean Emmanuel and Farfor Boyd Henig. Bhí Lorna Páirc an Mionúir na bliana na rig agus tiltte go maithaige animar diantaigh Seán an sa agus mar deirim siad an coran son dul bhaile go cúnta na mí don dara blian as a chéile an scór deirigin sa Páircí Chonchúir Mhór na Móna cúnta na mí a tí a hocht Áth Cliath a héan a tí gur mín maithaige bheas a bheith léin agus be mí de liv don chiad bhá teile. Sin na troslóga tócathe agus an ceansan me sí garaní bheith go dain a charis an trasnáin leis an gicin son ó Hugh Cork. Ín spáise ge pass dain séireach isteach go Oisín Ó Mhór ó sína tuairt fégus é nadathe sa líontán an son ag Oisín Ó Mhór fuair se báide gine chu bhail ar an bhuiir an seo seachúnead uairháin eile le Seán Emmanuel Seán ábhar spáise go Seán agus báide eile fachta gan ach Sloga tóca counts an ard bhfuil sé crín tá go dain an dar count fachta ag Hughie Cork. Is mar sin Hughie Corcoran níis le ciúis na bróige an counts an ard a bhfuil an chrunas aige tá go dain agus go láimhe Bert díreaga stop Oisín Ó Mhór inis Oisín casan sé agus bhfuil an counts an seolta Harris an trasnáin bhfuil sin pointin le Sloga tóca ag fear fion bhrú cholam ciile agus an counsan seolta Harris an trasnáin an chiad pointe ag se chuin is Seán Leonard Seán ábhríonn spáis dianta go Seán de hénig Seán a tuairt féin spriúch agus an counsan seolta go hálinn le ciúis na bróige ó Áth Cliath na troslóga tóca ige an counsan ard agus a bhfuil sé crín tá go dain agus sin an dara pointe fachta ag Áth Cliath an sa Troslóga tóca sé buile sé an council le ciúis na bróige agus an counsan seolta Harris an trasnáin go nafaseach go crín an tanadí sin Carl Flynn Carl Fósamacht counsan dain séireach a trasna agus síochnathe is stig sa líontán well ag Cillian Smith séireach go Seán Leonard Oisín Ó Mhór Oisín Ó Mhór á cheolas son go nafaseach
Harrison Trasná. Agus an Council Scíilte agus bhfuil sé críochnathe stig sa líontán agus Carol Flynn inis. Agus an tanna díalinn san Rúben Cahill. Rúben a tuairt fens briuc agus Rúben á cheola Harrison Trasná. Se go dainn an chur Mórdha os a chiún an Mórdha ag captaí an chunta enemy.